Phainai 5 tei 15 September salmario salthang hangkoro salchi romwi khlaijaknai Maska 3.0 campaign. Rwjaknai achai dropni simi bisi 19 umorni siklarokno kaidok beremni sakam sep. Sangrong salo salthang hangkorni DM Conference Hall nogo kokthum panda ringwi o saklaimung rikha salthang hangkorni DM Depriya Borda. वक्त मिलेगा तुमको भी, रुक जा। Hasteni joto hangkorni logi logi phainai 5 tei 15 September salmario salchi romwi salthang hangkoro bo khlaijaknai Maska 3.0 campaign. Rwjaknai achai dropni simi bisi 19 umorni siklarokno kaidok beremni sakam sep. 2,45,508 borokrokno rwjaknai albendazole tablet. 2,46,206 borokrokno rwjaknai iron folic acid tablet. 61,022 borokrokno naharjaknai ORS packet. 71,144 borokrokni naharjaknai hilikmani tei chukmani mari. 16,298 borokrokno rwjaknai TD10 vaccine tei 17,172 borokrokno rwjaknai TD16 vaccine. Sangrong salo salthang hangkorni DM Conference Hall nogo kokthum panda ringwi o saklaimung rikha salthang hangkorni DM Depriya Bordan. আর এই প্রোগ্রামে আমাদের যে মূলত হচ্ছে যে 0 থেকে 19 বছর বয়সের যে শিশুরা আছে যারা, তাদেরকে এই ধরনের স্বাস্থ্য পরিষেবা একসাথে পৌঁছানো তাদের কাছে। তো এবারের যে মুখ্যমন্ত্রী সুস্থ শৈশব সুস্থ কৈশোর 3.0 অভিযানের আন্ডারে যে আমাদের এই ওয়েস্ট ডিস্ট্রিক্টে যে টার্গেট হচ্ছে যে অ্যালবেন্ডাজল ট্যাবলেট, যেটা আমরা NDD, national deworming day পালন আগে করতাম, সেটার মাধ্যমে সেটা প্রদান করা হতো, সেই অ্যালবেন্ডাজল ট্যাবলেট খাওয়ানো হবে 2,45,508 জনকে। Iron folic acid প্রদান করা হবে 2,46,206 জনকে। ওআরএস প্যাকেট দেওয়া হবে 61,022 জনকে। পোষণ অভিযানে ওজন ও উচ্চতা মাপা হবে 71,144 জনের এবং এই ক্যাম্পেইনে TD10 vaccine দেওয়া হবে 16,298 জনকে ও TD16 vaccine দেওয়া হবে 17,172 জনকে। তো এই অভিযান করতে গিয়ে সেখানে একটা বড় মাত্রার যারা আমাদের ডিস্ট্রিক্টে আঙ্গনবাড়ি কর্মীরা আছেন বা আশা কর্মীরা আছেন, ওনারা যুক্ত থাকছেন। 1749 জন অঙ্গনওয়াড়ি কর্মী এই ক্যাম্পেইনের সাথে যুক্ত থাকবেন, আর 1405 জন আশা কর্মীও এই ক্যাম্পেইনে যুক্ত থাকবেন। তো এই ক্যাম্পেইনটা মূলত আমরা শুরু করতে যাচ্ছি 5 সেপ্টেম্বর থেকে। তো এই ক্যাম্পেইনটা চলবে 5th two 15 September. Kokthum pandao salthang hangkorni DM Depriya Bordan no karwi bo manjakha salthang hangkorni CMO Doctor Debashish Das tei Maska 3.0 ni District Nodal Officer Doctor Sukendra Nath akosong. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang.